Ala puɔth Jiëŋ Comedian, anɔŋ kë thiin cï bɛn bɛ̈n anhom tɛ̈n awiëc bɛ yiëk cäär ago ke wek. Këde wek apuɔl, yɛn ciɛny ruɔ̈c. Yen, kë wiëc bï an wek yiëk cäär ago tɛ̈n wek, Jiëŋ Comedian. Acï lueel ke wäär, dhaman wäär Badri kënë. En cï raan lɔ keny, raan Khartoum. Adï, bï jal bɛ̈n dïm la, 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 na jal yök. Acïn kɛ̈ɛ̈c bï Khartoum ku dhuk. Bï jɔl ke dhuk këlä. Ke jɔl wun lor. Bï jal gɔ̈ɔ̈ŋ apath. Adï. Thɛ̈c jal wët jɔl kɔc puɔ̈th miɛt. Ee, na ba nïn kadiäk, ke jɔl wun cɔɔl ë manhdiö, la bär lɔ gɔ̈k yic. Ku jal lɔ. Ke yen, na cïk jal ɣet, kënë muɔɔr dïït ë ɣɔ̈k yic, muɔɔr dïït. Ma lɔ. Go wun jal lueel yïn, manhdiö, ala yïn, bɛ̈n cïn bɛ̈n. Jur, be, jur, la ka ca nhiaar apɛi. La bɔ̈ miɛt tënë yïn, la muɔɔr ma lɔu kënë, la ka ca yiëk yïn, bï ya wɛŋdu. Go lek ala path yïn nɛŋ wa shukran lek. Adï. Ba nïn kadiäk nyin, ke rem jɔl wët riny thii, ake nhom jɔk röt jal ŋic kek en. Ku jɔl jal lɛ̈k en yïn, manh baai, le muɔɔr ma lɔu cï wur yiëk yïn yic. Go lueel ke cï wa yiëk ɛn ke këdiö. Ke lek. Wɛn yïn ë dhɔŋ duar guɔ̈p pɛi, le muɔɔr kënë. Muɔɔr ku riɛl pɛi, të ŋök en thïn ka cie këdäŋ nɔm. Ale nyïïr ake nhom tɛ̈n. Ka bï nhïïm riääk yïn ëbën. Adï, la ka piŋ. Dal bï lec pek tɛ̈n. Adï. Ke jal lɛ̈k yïn, kënë jal jal looi mën. Ala ka këëp ke jal ket, këëp röl tör pɛi. Ku jal röt looi bɛ ya funny. Ani nyïïr an nhiaar raan funny. Adï. Ala looi röt bï naŋ akun ni thok cuak. Wa kun wën, really. Go lueel ka cïn këdäŋ. Ya kɔc bɛ rëër na ɣɔn kan tök kuany nhïïm ja kut tim cök. Go raan tök ja thiëëc le thɔn wada. Go le yïn kïn yïn cï wur yiëk ma lɔu. Ku këëp a ŋoot ke ka ket. Lakin cïn këdu thïn akun thök la many many këdë. Cak cak yï nhom. Go ja lueel la ka naŋ ka ya cak. Adï. Ke ye nïn ke yic bën. Aba na cï piny bak, ka bï dhil kï ɣɔ̈k guɔ lony kënë ka lɔ bï ma lɔu caath, ma lɔu caath. Ku dhuk. Adï. Yen ma lɔu agööc. Tuɔŋ tök ë tɛ̈ɛ̈k piny, ku tuɔŋ tök ë yal ë nhial. Wëŋ dhil wek agööc kën. Yani yen kë ye la tïŋ ye wëŋ kënë guɔ̈p. Ee yök wëŋ ë too dangerous pɛi. Adï. Aka ke dim kek la bɛ̈n ë nhom. Aye la yök këdë. Cï tum muth muth këlä kën wa yï kɔc a wok zadë. Adï. Ake käŋ la bɛ̈n ë nhom. Adï. Ke yen na jɔl kɔc la gëŋ gëŋ ye guɔ̈p kan, lanu de in the only way bï ye thiëëk. Ila bï kaŋ yiëk thakabɔ ma dhan lɔ ka rac gup. Pan muɔnyjäŋ. Adï. Go lueel ɛn, ë ke naŋ ka thök cï cak. Go lueel ë miɔt miööc dämën, ma lɔu kan yïn ŋic kuën ŋic, bï ŋiɛc yïn panë, yïn wɛŋdu. Adï. Ke yen ka, ke riɔ̈ɔ̈c dïït wën tɔ̈ ye puɔ̈u kënë. Adï. En, ba en cïn waak la ket. Adï. Go lueel ɛn bï miɔt ya miööc ëlä. Ala tiɛɛt ma gööt. Këdïït cï tuŋ tɛ̈k piny. Ka ya wec acï riɔ̈ɔ̈c, cït bä lɔ gut thar. Go kɔc jal agäk dɔl, ku jɔl lueel, "Ee, ka cï lëu, ka cï lëu, dal ka, get ka acï lëu." Ku le kɔc kɔ̈k wëër riak, raan dït, jal jam wɛ̈t thar këdä, go le, "Ka cï lëu, ka cï lëu." Ënë kënë funny pɛ̈i, päl ke thïn. Le bɛ̈n dhuk yic da. Go lueel tiɛɛr ma gööt, këdïït cï tuŋ tɛ̈k piny. Aya wec acï riɔ̈ɔ̈c cït bä lɔ gut thar. Go lueel ke, adï, kɔc jɔl ke yic tek, ku jɔl ya lueel divided. Këdäŋ ë jam de, jɔl lueel ke, ë kɔc kɔ̈k lueel wɛ̈t ke funny, päl ke thïn, ku lueel kɔc kɔ̈k, no, no, no. Thar bï raan dït jal lueel ke tɛ̈ya. Adï, ka dhäk ke ŋuɛ̈ɛ̈n bï thar lueel, ku lueel kɔc kɔ̈k kënë funny ca, ka ë tëde kan kënë. Adï, Almuhim kë cï rot looi, ke jal ë mɛt thïn, jal kony, jal guiir tënë. Adï, jal këëp jal looi, ku jal kë tɔ̈ jal looi. Adï. Yɛn awiëc bï dɛ̈t bɛn mat thïn. Aa käk riɔ̈ɔ̈c bas ke jiɛɛm ɛn thïn. Ke ŋac wiëc apɛi, lakin wiëc bï cath thïr riɔ̈ɔ̈c. Dɛ̈t mat thïn kën acï lueel ke wäthɛɛr kɔc la gät Rumbek. Yen cï Dhɔŋ Malual la Rumbek bï jal a gät. Old high school töŋ ɣɔn, nɛ ke kɔc kënë Rumbek ë gät thïn. Adï. Bï lɔ määth ke mama gaar man cie määth wä. Na jɔl ke lu graduate, ke jɔl lu graduate, ku jɔl ke pɔ̈k. Ba run ke arou nyïn. Adï, ke raan cien, raan Rumbek, ye mäth den jɔl ye mïth khalas, go lueel ɛn, kënë, raan cɔk määth apɛi. I cannot deal with it ɛn lɔ, ba mäth ye ba la neem, pial guɔ̈pde, ku ɛn jal bɛn abɛn. Adï, bï ke nïn karou, ke nɛk ke jam. Akɔl nïn diäk ke yen Malual Järnya. Adï, bï jal, bï ke tïŋ mäth, ke. Cï mal, lor. Than akeu nhom en cɔɔl, bäk mäth ye bɛn. Adï, jal ke jal bɛn. Ye wun jal athïn kan ë jal tök pathon, ku la thïn bï nyɔŋ dït yïn jal miët piny, jal nɔ̈k, jal gɔɔŋ, jal ke mäth den, jal ke looi ke mäth den. Ke yen abï jal rëër 1 week, ku bï jal röt bɔ̈k panden. Ke gabel kï 1 week, kï en thök, ka tïŋ, ke kɔc ba ëlë tɛ̈n ayök, ke kɔc naŋ, kɔc lɔ këdiɛ̈n dhie lueel ke tëŋ. Këdhie lueel ke tëŋ kënë, këdhie na cï bilic, cï ya lu ruan awat, të cïn kada, kɔc a lɔ ba kɔn, bï kuɔ̈t, akan tök bï yï, bï la ka bï nɔ̈k. Acan to supply the village meat. Yen të kɔc wäthɛɛr luɔi. Adï, ë lueel ke kɔ̈k ala yï ë kɔ̈k. Ke yï ya nɛk nɛk akan tök path. Wäthɛɛr zaman kï mac bɛ̈n. Aye këdäŋ, aye peny ë nɛk. Acie kë puɔth. Adï. Ënë yen akɔn na kɔc ye nɔ̈k thïn tɛ̈n. Ku na kɔc ye yïk awoth thïn tɛ̈n. Before kï kek nɔ̈k. Ke yen, röm jɔl rɔt kual, ë raan taŋ de kuany. Raan taŋ de kuany. Raan taŋ de kuany. Go mäth de jal lueel yïn, man baai, la yɛn ɛn lɔ kɔc kony, ë kë tɔ̈i kën. Ya nɛk nɛk akɔn. La ku yïn dɔ̈ŋ tɛ̈n, la yïn abɛn yök. Ku le ween ya. Ɛn ë jɔl bɛn döŋ diäär yic, ku röör la lɔ thɔ̈r ka kɔn, la ka cï. Alɔ. Ku mäth de lueel mɛn, kë dhie lueel. La jäl apuɔl guɔ̈p, la ke yïn kë, jɛ riɔ̈ɔ̈c, la du lɔ, ku luɛɛl lɔ, la të cakë, jɔl ë kueen. Ke ye ka jɔl thɔ̈r ka kɔn, ku mäth de nɛŋ nyin en. Adï, acan acï wïc bï jäl, bï karak bɛ̈n yök. Tɛ̈t ɣo cin, ye cin ke mucïla. Adï. Ke yen, akɔn jɔl yï ba kɔn tɔŋ thöl ka cït ëbɛ̈n. Ku jɔl bäŋ bï tɛ̈. Ke yen nɛŋ këden de lueel akɔn ye dhiëc kënë. Ë cï döŋ. Ë jal döŋ röör. Sahi. Ke të ya kɔn dhiëc thïn yïn raan tök, ka jal thiaan lɔŋ ku lɔŋ. Ku jal raan tök jɔl lɔ ba kɔn, bï kɔc ë kɔn nhom, bï ë kɔn tïŋ face to face. Ku jɔl akɔn biök tɔŋ. Ku jɔl lɔ thɔrɔ bï bï rïŋ, bï cop. Adï, ba jal wör, ku jɔl rɛɛt, ba rɛɛt kɔc yic, ke tɛ̈ɛ̈në, ke yïn raan rot jal yal ke taŋde, raan rot jal yal ke taŋde, raan rot jal yal ke taŋde. Ku kɔc kɔ̈k ala bɛ̈n tënë cross, të tïŋ yïn, yïn raan wën cï puɔl akɔn abï nɔ̈k, ku kɔc kɔ̈k ala bɛ̈n across. Bï rot tɛɛm akɔn nyin, to confuse akɔn. Yani, processing, very dangerous way. Yen kë dhie, të dhie tɔ̈ në jur col jam thïn kan, ke mɔny jiëën. La ka kɔn dhiëth nhom. Adï. Ke yen, raan ye päl thïn ë raan puɔl, ku ŋiny, ku saraf. Ke riëny thii ye rot jal miët bei, bï lɔ. Ya kɔn ë lek ku wɛ̈ɛ̈r, ku bï akɔn diëm dɔm bɛ̈n, ku dhïŋ wör, ku bɔ̈ kɔc, ku teem kɔc kɔ̈k röt thïn, ku liääp akɔn, ku liääp akɔn, ku ben akɔn dhuk, ku ben ŋɛk, ku ben ŋɛk. Na le tïŋ, na le döŋ yen atök. Go lueel ka lɔ, go mäth lueel ween ya, le maaf. Wala ya lɔ wër. Go mäth lueel yïn ca kɔn dïc. No. Yïn ca kɔn dïc azol. Kën nak yïn, go yïn ca rac bɛ. Go lueel ya lɔ. Ɛn ca moc. Ɛn ë moc. Ati. Taban agar ka jam bik ka tɔ̈i lo. Ati. Go mäth jal puɔl, jal ë lɔɔr. Ati. Jɔl lɔ. Bï jal bɛ̈n, jal bɛ̈n, bï jal bɛ̈n, bï jal bɛ̈n, bï jal bɛ̈n. Na jal thiɔ̈k ka kɔn, ke jɔl, ke yen, ka bï riɔ̈ɔ̈c, riɔ̈ɔ̈c, riɔ̈ɔ̈c path. Min le cɔŋ ë lɔ bɛ̈n. Puɔ̈u path ë kuɛɛth ë thïn bï guɔ̈p cuk rɛc, lakin acï riɔ̈ɔ̈c, acï riɔ̈ɔ̈c. Ca tïŋ. Ënë a jal thiɔ̈k ka kɔc. Ke jɔl ka bï his ground, abï jal yek stand. Acan ba kɔn jal biök. Tɔŋ. Ka kɔn kɔ̈k. Buu. Pïï kec. Ku wëlic. Wëi, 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 wëi. Bï mäth lor bï pac yic. Ku jɔl lueel ŋö man? Calm down. Ale. La kɔn acï ade kɔn dhaat en kɔ̈k. Tëdï cï la dhuk ku nyaŋ akɔn wei. Wala mi jam. Wala na kë dï la tup cït kërë gole ki bar cien de bï lɛ̈k yïn de cie kɔn ja thou la. Adi. Ke yen, adi, jɔl kɔc, jɔl röör taban, yöŋ ke cï lɔ de röt, käŋ röt aluɔi, ke kɔ̈k acie bɛ̈n luɛɛl, adi, jɔl muk piny amääth, jɔl këdäŋ looi, na jal jäl. Ke jɔl lok aleek, bï jal a dɔl, ke raan lɔ kɛp kɔ̈th akɔɔr, adi, yen na le tïŋ këdë, adi, acï tɛ̈wën tï math ë jal pil guɔ̈p ë lueel yïn ŋö, le kat kɔ̈th akɔɔr, bï ke yïn dɛ. Go le kɔ̈th akɔɔr, bï cak thɔ̈ŋ akun thök yak yïn dhɔl ë ye. Ke yen wek, aa kek ka thök yïk a wek cäär go kaka, ku dɔ̈ɔ̈r Nhialic bï rëër ke wek. Wa bɛ yök kɔ̈k yiic. Bye bye.